Ким диэн буолар? Ким диэн? Кимтэн кимнээх хантан ханнаах уол оҕото турар диир буолан кэлбиэн кэтэхэ прыщиктаах Эмиэ киинэ станция звезда Онно Ким диэн аатын? Сэргэн. Тугунаан? Тугуна муна. Үлэлиин дьону көрөбүн. Ханна үлэлиигин? Ньуоска. Ата бу кими? Лёха. Хаарыһын кэллэ. Киин устар дьон. Ютуб не тагила хинариндан. Күн охуохка солнечная очкины катааччы. Солнышко. Солнышко. А? Сергей туһунан киинэ. Охкуһунча. Охкуһунча. Пига Go! Ата туох да үккэсэри хонон муун туох. Онон хоох тас күнэ үлэ тас күнэ бу киһини көрөн тахталы операторы. Ханна Москва деді. Начинающий оператор. Он доктори. Хаанай поммиратай. Маҕаһыыммытыгар кэлэн сылдьан манна курдук повербаннар бааллар. Эми ыаллымай, манна ылан Повербаннар бааллар. Бу беспроводная зарядкалар станция курдук ылан уураахыахтаах станция бу. Ылан кэллиҥ, үлэҕиттэн кэллиҥ, уол барбыт, толкуй ылан уураахыах Уонна компактнайда хирастыы дьаараҥы, оттуу дьаараҥы. Кимби ыры, киһи ыры ииттэр. Онно батареям бүппэтин туһугар буолуо. Ыйына яһытар былаха неделю быстыа. Иккиден улахан тыйкин. Маннык улахан үс неделя. Үс неделяны оттан битам. Саччы. Комментарийда хаалар. Уһула тураанна. Өскөтүн бу айын кэлэн түннүк аһыллаан дьиэҕэ тигэр ньурбабыт быыла киирэн былаана бу оһо холбуу пылесос көрөргө курдук жестко обороттар жестко оборот курдук Фильтрация, не фильтрация, варварка. Бууллар бытта өссө. А? Бууллар туох бытта. Бууллар а? Уяха. Стиральныйга мук бара. Да, нилигиннен аажа. Аана тутан тура ыраас уулар. Онтон маны ыарахан индир буолан буо. Чэпчэки. Дьиэ үөһээтин буолуо любой сиргэ тиийэр. Dyson диэн туох эбит Xiaomi буоллай. Аны икки скоростаах өссө. Оны туох үлэлээн иһэн ыла тиһихтахпытын бу бэйэтэ вентиляторда. Онтон нафиг пылесос инди буолла мия кафе инди Вот, Онно кута кутан бараҥҥын бу ыһар манна ыһар оннунан дьаарыҥҥа сатаҕын илиигин инчэтэ сатаҕын гынаҕын өссө ылан инчэтэн инчэтэн ылан уйа инчэстэр Блин, чайникта. Көрүгү курдук Чөт араас чайник тура, но бу балар тэҥнэр, но туохтара өҥнөрүнэ. Буола үстүн чаҕыс мөһөттө. Бу приложение умна чайник. Приложение нөҥүөн барар. Онно приложение киирэн көрөргө хас градустааҕын, угун ыла оргутабын хоок иннин. Оттон бу буолан боростой чайник. Но бу иһэ буолан нержавеющай. Бүгүн араас хос амтан иһин биэрбэт. Буолар эмиэ оннук дьолу. Хос амтан биэрбэттэ, балтараа литрдээхтэр. Ол вообще, сарсыарда кофе не иһэм балка дьигинэн бу Утуйан турдун, приложение кирдин чайниккын оҥорбуттун төһө уулааҕын биллин бу. Ото бу чайниктар быстарыга буолар. Хатта кэлэ аалла этэ. Хатта кэлэ аалбыт эбит ол. Бэйэҕин устаа. Отту дьаҕа бүтэритти. Весь литрдаах ууну дьаҕырбытты. Оннугуна хидаарыҥа. 5 литрдээх уу дьаһаан кытта кыбыстанныбын. Онно ый дьаһаан шлангынан хайаатым уонна бэйэм душтанан кэлэн Ол же курдук буоллаҕына дьоннор дьээбэлиэхтэрэ. Маннык көхсүгэр болоохунка биэс литрэлээх ууну таһдьаараҥҥа күүрүтэлии дьары Ай үтти тиритэ албыт дьоннорго кэлэ кэлэ сырыйдарга ресторан ону фото это пранк. Услуги муж на муж на части. Че делать? Открутить, прикрутить. По цене договоримся. Муж на части. Тугуй бу? Шуруповерт. Хараҥа эһиргэ Отвертка ытта. Отвертка. Крестовый. Ол же курдук. Уларытан дьаарыҥҥа. Бу курдук чисто кожа оҥорбутум баара буолахтарын. Оһоҕо манныгына идиэччэ. Наһи манныгына ылларда. Бытык олох дии. Олон хоруна. Үүнэр да бытык. Оһоҕо рекомендую. Чокка. Бу курдук соннаах дьахтар баар буолуохтаах. Бэйэм бэйэбин оҥорон. Паттаатыр Даже, аалпыт даже как Серия төрөбүт таайбын. Бастыры. Бэйтин билииннэри. Эргэр бактым бұл. Ата атынга балык түһүддер дем бұл. Бейте балык бол это удедим. Доминатор бар болланы. Спойлер болар. Эрет читайдым. Ағырды. Мөғір. Хай дип. Чендлер да Макгрегорды. Макгрегор. Кадахка яры. Дедим. Хасранга. Иккис эбитер үһүс. Чаҕына аныгыскы көрсүһүүгэ хайдах клиеннэри кытта үлэлиирбитин, хайдах обслуживание буоларын, эһиэхэ туһалаах буоларын курдук уонна эһи бээҕи көрөҥҥүт тугу сыыһа гынарбытын, хайыырбытын эһи сыаналыаххыт эһэп, эһи как зритель. Короче, бүгүҥҥү күммүт бу курдук ылан түмүктэннэ. Инньэ гына аныгыскы буоллаҕына өссө досконально влог ылан устуохпут. Күммүт хайдах аҕаланарын, туохтан ыла аҕаланарын, хайдах эбиэттиирбитин, төһөнү барыырбытын, кафешкабытыгар, столовайбытыгар средний чек хайдах төһө буоларын, уонна үлэбит процеһын көрдөрүөхпүт. Өссө товар кэллэҕинэ распаковка буолуо, хайа, инньэ гынан аныгыскыга дылы, көрсүөххэ дылы. Уонна ол тухары биир буоллахха дальше көрүөхтүн баара буоллаххыта лайкта баттаан, подпискаланын, колокольчиккытын хайаан уонна аныгыскы көрсүүгэ дыл.